Rudolf Õigus, täna 0-0 viik Tammeka, aga no, viikidest ju räägitakse, et kas ta on võidu maiguline või kaotuse maiguline, et kuidas sa ise tunned, et oli see õiglane tulemus või kuidas? Esimese poole põhjal ei oleks õiglane, võibolla teise poole põhjal õiglane, et ma arvan, neil oli teine poole paremad võimalused ja see keeruline mäng oli, et kumbki lõpuks ära ei läinud, et noh, ma arvan, kokkuvõttes õiglane. Kas teisel poolel tundsite ka, kui see võibolla mingid asjad ei jooksnud nii hästi kui võiks, et seda tingisid see, et teil on päris palju praegu vigastatud ja puudujaid ja Pestov punasega väljas, et ju pingilt ei olnud väga palju ründejõudu juurde tuua? Ütleks, et noh, ma arvan, et meil tiimis nagu häid asendajad on alati olemas ka, aga tõsi asi see on, et võibolla natuke energia ja ideed said nagu otsa teine poole. Et jäime natuke võibolla surve alla ja seda jõudu nagu ei olnud, et peame mõtlema, et kuidas seda parandada. Kuidas esimene murumäng, et kunstmuru peal on palju mängitud, aga nüüd tagasi jälle muru peal? Jaa, muidugi iga jalgpallur tahab pigem ikkagi muru peal mängida, meie jaoks ka suur au siin rinnastaadionil mängida, aga jah, esimene murumäng, et võitis alat päris täis terve võistkonnal, ma arvan, et eks see andis ka oma mõju, aga jah, tuleb kohaneda. Räägime sinust endast ka eelmisel kuul 4 resultatiivset söötu, 1 värav aprillikuu Sokkerneti sümboolses koosseisus. Kas see eilne uudis tegi sulle hea meelt, et mis selle võibolla su individuaalse hoo taga on, et mängid ju väga head jalgpalli praegu? No ma arvan, et ikka suurel määral see ühine tiimi töö, et eks teised on mulle neid võimalusi loonud, et ma saaksin seda otsustavat söötu anda ja selle värav Narva vastu ka lüüa, et kogu au läheb selles suhtes ikkagi praegu tiimile, et meil see koostus läheb iga mängu järjest paremaks. Täna oli Kuressaarel pidupäev, järgmine mäng on teil Nõmmekaljuga, kellel on samamoodi pidupäev, et Hiiu staadioni taas avamine, et lähete seda rikkuma neil. Üritame, jah. Üritame. Hästi, aitäh sulle.